Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче «Чӗлхе пулмасан халӑх та пулмасть» ятпа ҫавра сӗтел иртрӗ. Ӑна тӗрӗк чӗлхеллӗ халӑхсем хушшинче палӑрнӑ тӗпчевҫӗ, филологи ӑслӑлӑхӗн докторӗ Николай Егоров профессор 75 ҫул тултарнине халалланӑ. Николай Егоровӑн ӳсӗм ҫулӗ хӑйне евӗрлӗ. Йышлӑ ҫемьере пӗчӗкрен тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркипе, сӑмахлӑхӗпе кӑсӑкланса ҫитӗннӗ ача артист пулма та ӗмӗтленнӗ. Шӑпи ӑна сакӑр класс хыҫҫӑн Хусанти фармацевтика училищине илсе ҫитернӗ. Тутарсем хушшинче пурӑнса вӑл хамӑрӑн иртнӗлӗхе тӗпчемеллине ӑнланса илнӗ те Шупашкарти историпе филологи факультетне кайса кӗнӗ. Икӗ ӗмӗр чиккинче чӑваш филологине аслӑ шкулсенче ӑша илнисем паянхи вӗренӳ, культура, хаҫат-журнал, тӗпчев ӗҫченӗсем, Николай Егоровӑн вӗренекенӗсем. Хӑйӗн вӗрентекенӗсем ҫинчен ыйтсан ӑсчах чи малтан халӑх, атте-анне терӗ. Эп вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫуралнӑ ача та, вӑл вӑхӑтра ялта ача-пӑча ҫук та, ӑна халь те калатчӗҫ-ха ваттисем. Мана унта колхоза ҫавӑнта тыр вырнӑ ҫӗре мӗне унта кӳмепе туртса тухнӑ та пӗтӗм халӑх сан тавралла чупкалать ун чухне теҫҫӗ. Вот ҫав каярахпа ӗнтӗ кӑштах ӑна кӗрсе пынӑҫемӗн ваттисен сӑмахӗсене, юмахӗсене, халапӗсене итлесе чуна хурса ӳснӗ те вот ҫавӑнтан вара халӑха юратма вӗренсе кайнӑ, вара халӑх ӑҫтан тухнине шырама пуҫланӑ, халӑх историне тӗпчеме тытӑннӑ. Китай хӳмисенчен пуҫласа паянхи чӑваш пурӑнакан вырӑнсем таран пирӗн йӑхсем 3000 ҫул хушшинче ӑҫта ура йӗрри хӑварнине йӑлтах тӗпчесе пӗлнӗ Николай Ивановичӑн кӗнекисем тӗрӗссипе пысӑк тиражпа кӑларса вулакан патне ҫитермелли тупра. Хамӑр республикӑра тен ӑна пӗлсе те каймаҫҫӗ пуль, анчах та тӗнчипе ӑна пурте лайӑх пӗлеҫҫӗ. Паллах, ӗҫӗсем тӗлӗнсе каймалла космополитизмлӑ ӗҫсем вӗсем. Вӗсем вот чӑваш халӑхӑн культурине тата чӗлхе чӑваш чӗлхине тӗпчесе унӑн проблематикисене тӗпченесе ҫутатса панӑ май тен эпир ӑна эпир хамӑр енлӗ кӑна ӑнланмастпӑр, эпир тӗнче шайӗнчи проблемӑсем урлӑ ӑнланатпӑр. Ҫавра сӗтелӗн темине кура Николай Егоров хӑйне канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене хускатрӗ. Ун шучӗпе республикӑра ҫине тӑрса наукӑна аталантармалла, Шупашкарта патшалӑх шайӗнче академи уҫмалла, ҫамрӑксене тӗп хулана тӗллевлӗн ярса вӗрентессине тавӑрмалла. Юлашки 20 ҫул хушшинче 2 миллионтан 1 миллион тӑрса юлтӑмӑр почти что. Ҫуррине ҫухатрӑмӑр халӑха. Никам та ним те шарламасть, никамӑн та нимӗн те ыратмасть. Мӗншӗн ҫавӑн патне ҫитсе тухрӑмӑр вара? Хӑҫан ура ҫине тӑратпӑр? Капла пурӑнма май ҫуккӑ. Ку самана вӑл вӑхӑтлӑх кӑна иртсе каять, ыран халӗ ыран валли кадрсем хатӗрлес пулать. 200 ытла наука ӗҫӗн авторне хӑйӗн кун-ҫулӗнче тӑван факультетра культурологи, унтан тюркологи кафедри йӗркелеме, ертсе пыма пӳрнӗ. Ӑслӑлӑх докторӗн ятне ӑна 1992 ҫулта Казахстанра ятарласа диссертаци ҫырмасӑрах унчченхи тӗпчевӗсен шайне кура панӑ. Хӑйӗнпе пӗр ятлӑ ӑсчахсен ӗҫне чыслӑн малалла аталантарнӑ вӑл. Николай Иванович Золотницкий, Николай Иванович Ашмарин, Николай Иванович Никольский тата тепре Николай Иванович Егоров. Мӗншӗн ҫав йӑхран тӑратран тесе калатӑп, мӗншӗн тесессӗн вӗсем те пӗр вӑхӑтрах историҫӗ, чӗлхеҫӗ, халӑха тӗпчекенсем, этнолог, этнографсем, словарьсем тунӑ вӗсем, чӗлхене тӗпченӗ. Ну вот Николай Иванович шӑпах ҫав йышши. Паян унашкал пирӗн урӑх ӑслӑлӑх ҫыннисем ҫук тесе каламалла. Чӑваш Республикин наукӑн тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Пӗтӗм тӗнчери тюркологсен пӗрлешӗвӗн президиум пайташӗ халӗ Аль-Фараби ячӗллӗ Казах наци университетӗнче ӗҫлет. Казахстанри икӗ аслӑ шкулӑн хисеплӗ профессорӗ ячӗпе унта ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗ уҫнӑ. Николай Ивановичӑн пысӑк ыратӑвӗ хамӑр патра ун хыҫҫӑн утакан арҫынсем сахалли. Пуррисем вара хӑйсен вӗрентекенӗ умӗнче яланах пуҫне таяҫҫӗ. Вӗреннӗ чухне Николай Иванович Егоровран вӑл сӑмахӗсенчен, каланинчен, вӑл ҫырнӑ статьясене вуласа эпир чӑнах та нумай пӗлнӗ. Николай Иванович шухӑшӗсене пӑхатӑн та, аха, мӗнлерех пулнӑ-ха, мӗнлерех ҫырнӑ-ха, вӑтам ӗмӗрсенче мӗнлерех пулнӑ-ха, ҫав шухӑшсем пуҫра тата нумайрах пӗлмелле текен шухӑша ҫуратрӗҫ. Ҫавӑнпа та, тен, наука хутлӑхӗнче эпӗ те юлтӑм пулӗ. Николай Иванович хӑй уҫнӑ ҫултан пӑрӑнмасӑр малалла ӗҫлет. Тӗллевӗсем пысӑк, ӗмӗчӗсем сӳнми. Ку таранччен мӗн шухӑшласа хунине, мӗн ӑсласа тупнине, хутсене ҫырса хунине пичете хатӗрлесе ҫитерсе пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Вот ҫав ӗмӗт. Мана ваттисем каласа панӑ юмахсем ман урлӑ, манӑн вӗренекенсем урлӑ пирӗн мӑнуксем патне, вӗсен ачисем патне ҫитсе пыраҫҫӗ. Вот ҫак сыпӑк сыпӑнса пырсассӑн, ҫак йӗр, ҫак ҫул татӑлмасассӑн вара чӑваш пурӑнать вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Михаил Солин.